Ces nyob zoo ib tsoom phooj ywg, ib tsoom ntseeg nyob thoob rau lub nplaj teb. Tshwj xeeb yog peb yog Moob ces peb yuav tau has lug Moob yom, yog Moob yuav has lug Moob. Hnub no ca peb lug kawm ua ke nyob rau phau ntawv Loos tshooj 12 nqe 1 has tas, peb lub cev ca kuas yog ib lub cev ua neej nyob muab ua ib qho khoom plig pub rau Vaajtswv. Nwg has le ntawd, ces kuv yuav maj mam nyeem ua lug Meskas peb mam txhais na, es peb moog qeeb qeeb, txhais le txhais tau meej. Nwg has tas, Christian brothers, I ask you from my heart to give your body to God because of His loving kindness to us. Nwg has tas cov kwv tij ntseeg, kuv thov koj los yog kuv nug koj, tawm huv kuv lub plawv tuaj, kom muab koj lub cev pub rau Vaajtswv. Muab yug lub cev pub rau Vaajtswv, vim nwg yog kev hlub kev tshua kev taab ncuab lug rau peb. Nwg yog kev hlub kev taab ncuab kev tshua lug rau peb. Qhov nuav yog Vaajtswv txuj lug has le ntawd yom. Yog has tas peb pum has tas Vaajtswv yog tug Tswv kws kev hlub, yog tug Tswv kws muaj kev taab ncuab, yog tug Tswv kws muaj kev tshua. Yog peb pum le ntawd, thov kom peb muab peb lub cev ntaaj sib ntsug, lub nruab sab nruab plawv ua ib qho khoom plig rov qaab pub rau Vaajtswv. Peb puas kam? Puas kam muab peb tug kheej pub rau Vaajtswv? Yog thaum peb pum qhov zoo kws Vaajtswv ua zoo taag npaum ntawd rau peb na, peb puas kheev muab peb ua ib pob khoom plig qhwv pub rau Vaajtswv? Txhua txhua xyoo lub 12 hli ntuj, tuab neeg nplaj teb yuav khoom sib pub yom. Nyob rau saab teb chaws Amelikas nuav mas mus yuav ib tsob ntoo, tsob ntoo yaas los kuj muaj, tsob ntoo tag tag los kuj muaj. Coj lug tso huv tsev mas mus yuav cov teeb ci zoo zoo nkauj ntsaws fab fab muab rig tsob ntoo. Mas tej khoom sib pub ntawd muab yuav coj lug tso puv nkaus huv qaab tsob ntoo yom. Nam txiv yuav rau miv nyuas, miv nyuas yuav rau nam txiv, yuav sib pub puv nkaus rau huv qaab tsob ntoo. Cov chiv thawj yog cov lawb dlaab, cov ntseeg Vaajtswv ua xwb, tab sis nwg nuav cov tsis lawb dlaab los kuj ua le ntawd hab. Cov lawb dlaab los kuj ua, cov ntseeg Vaajtswv los kuj ua. Mas tej khoom sib pub ntawd thaum lub naj lub xyoo puab yeej muaj pub peb nyob teb chaws nuav mas thaum txug nub yug ces puab tub ua lawm hab. Ces lub 12 hli ua hab. Tej khoom plig koj muab kuv, kuv muab koj puv nkaus qaab tsob ntoo. Tab sis lub sab lub plawv cev ntaaj sib ntsug tsis kaam muab ua ib pob khoom plig pub rau Tswv Yexus le. Mas yog yug saib le nuav kuj tu sab kawg. Tswv Yexus yeej pum yeej saib ntsoov, tsis muaj ib pob kws muaj Tswv Yexus npe, tsis muaj le. Muaj ib zag peb ua ib qho kev ua si ua ke, tab sis yog ua tag tag hab. Kuv has tas koj xaav saib tug tseem ceeb tshaj plawg nyob koj lub neej yog leej twg, ces koj npaaj ib qho khoom plig rau tug hov. Hnub peb mus txug huv lub tuam tsev, puab has le caag? Puab has tas tug tseem ceeb tshaj nyob hauv puab lub neej puab txuj sa yog puab tug txwj nkawm, yog puab cov me tub me nyuam. Tu siab kawg. Thaum qhov kev ua yeeb yam ua si nuav tawm lug, kuv txhais has tas tug ntawd yog peb tus Tswv Yexus, es koj npaaj dab tsi rau nws? Tsis yog peb tus txwj tus nkawm, tsis yog peb tej tub tej ntxhais, tsis yog peb tej txheeb tej ze, tab sis yog tus Tswv Yexus. Tsis muaj leej twg npaaj ib pob rau Tswv Yexus. Nyob rau suav dlawg tej vaaj tej tsev, tej ntoo Christmas los tsis muaj ib pob kws muaj Tswv Yexus npe nyob rau huv li, mas tu siab kawg. Thaum peb tseem nrug puab kawm nyob rau huv xuv tooj cua, nyob rau huv foos, has txug qhov nuav na yom, ces kuv has tas, tus puab lug thaam txug qhov khoom plig khoom sib pub nuav ces kuv has tas, tag tag Tswv Yexus pob khoom plig yog nwg tug kheej ntag. Nwg muab nwg pob khoom plig yog nwg txuj sa rau kuv rau koj. Lub 12 hli ib xyoos peb ua ncu txug Tswv Yexus lug yug ib zag, peb tub tau pob khoom plig caj sa, pob khoom plig muaj sa zoo tshaj plawg lawm, yog Tswv Yexus. Es tshuav peb pob kws peb yuav muab rov qaab rau nwg ne, peb puas tau muab? Yog peb tug kheej, kom peb muab peb ua ib pob khoom plig kws yog pob khoom plig muaj sa hab pub rov qaab rau Tswv Yexus, vim Tswv Yexus ntshaw ua peb tug phooj ywg. Ces kuv has le nuav ces muaj ib tug yawm nwg hu nwg yog xwb fwb, nwg tuaj qha nyob rau huv xuv tooj cua hab. Nwg has tas, caag kuv yuav has tas Tswv Yexus nwg yog pob khoom plig rau peb, es yuav muab peb ua ib pob khoom plig pub rau Tswv Yexus, nwg tawm tsaam qhov nuav. Tab sis kuv yeej tawm tsaam nwg hab os. Ces zoo le nwg npau tawg ces nwg ca le tsum lawm. Yog le nub nua peb lug saib nuav peb pum yog has le hov lawm yog, mas peb paub has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv, Vaajtswv yog Tswv Yexus. Yog le ntawd peb puas kaam ca muab peb lub cev nuav ua ib qho khoom plig pub rau Vaajtswv no lawm yog? Ces lu lug puas taab kuv has es tug txiv neej Moob ntawd chim chim hov na, lu lug nuav muaj tseeb. Thaum hov kuv tsi tau nyeem txug qhov Vaj Lug Kub no na. Lub sij hawm hov kuv tsi tau muab nyeem moog nyeem lug, ces kuv ca le has tau le ntawd ces tug hov npau npau tawg, tug hov tawm tsiv lawm. Tab sis muaj tseeb tag. Nuav ca thov kom peb muab peb lub cev ua ib qho khoom plig pub rau Vaajtswv os. Peb moog ntxiv na. Has tas ca peb lub cev nuav ua neej nyob kom dlawb huv. Ca peb ua neej nyob kom dlawb huv. Nwg has ua lug Meskas, let your body be a living and holy gift, giving to God. Ca peb lub cev nuav ua neej nyob mas ua kom ncaaj nceeg, ua kom dlawb huv, es yog ib qho khoom es muab pub rau Vaajtswv no. Vaajtswv txuj lug, tsis yog peb txha ntshaw, tsis yog peb tej miv nyuas txha ntshaw khoom plig khoom pub ntawm peb xwb, peb los yeej ntshaw ntawm puab tuab yaam hab. Ho tsis yog has tas peb ntshaw lug ntawm Vaajtswv kom pub rau peb xwb, Vaajtswv ntshaw kom muab peb ua ib pob khoom plig kws yog ncaaj nceeg dlawb huv pub rov qaab rau Vaajtswv hab os. Es seb yug tug kheej yug puas tau pub yog? Mas nub nua peb nov nuav, peb nov peb yuav tau ua. Nwg has le nuav, Vaajtswv xaav, Vaajtswv ntshaw kom peb, Vaajtswv ntshaw kom peb ua tuab yaam nkaus hab. Tsis muaj rooj txawb khoom ces pawg pes lug le nuav. Rov qaab mus dlua na. Mas nwg has tas, this is the true worship that you should give him. Qhov nuav txhais yog ib qho tseeb lug ntawm kev kws pe hawm es peb yuav muab rau nwg. Yog le caag no? Yog peb has tas peb txaus sab na yog muab tag nrho peb lub cev, Txhob muab ib yam tseg ib yam os, ua tsis tau na. Yog thaum peb muab tes peb muab tag nrho, ho yog peb tsis muab tes peb yeej tsis muab li xwb na. Txhob has tas peb muab tab sis peb tseem siv mus ua lwm yam. Yog thaum peb muab tag nrho peb lub cev tej teg tej taw ua pob khoom plig pub rau Vajtswv na yom, ces thaum kws peb lug pe hawm Vajtswv kws yog pe hawm lug ntawm qhov tseeb mas peb yuav dlha paaj pawg qhuas Vajtswv tsaa teg tsaa taw. Peb moog saib cov hawm Vajtswv le hov mas thaum hov tsi has kev txaj muag le na, vim peb tub muab peb lub cev no ua khoom plig pub rau Vajtswv na. Ntau pawg ntseeg, ntau tug ntseeg puab has tas hub ua le hov mas txaj muag, ua le hov mas xu sab, luag tej tuaj pum mas luag yuav thuaj yuav has no na yom. Leej twg tseem muaj qhov txaj muag es tsi kaam ua na, nwg yeej tsi tau muab nwg tug kheej ua ib pob khoom plig pub rau Vajtswv, nwg txhob tsi kaam ua. Yog tas nwg muab lawm na, nwg hawm Vajtswv hnov nkauj nrov, nwg dlha paaj pawg qw, nwg yeej tsi txaj muag. Tab sis peb muaj cov kws tub yog cov ntseeg ntseeg lawm, cov xib fwb thawj coj los thaum ua le hov mas puab tseem sawv tug txhawv txhaav na, puab tsi kaam ua na, vim puab tseem has tas txaj muag puab tsi kaam ua. Yog le ntawd, pob khoom plig muab pub rau Tswv Yexus na, Tswv Yexus yuav siv le caag los nwg yeej siv tau ywj sab le na yom. Tsi txhob has tas Tswv Yexus os, kuv muab qhov no rau koj lawm, koj txhob siv le koj nyam na. Kuv tsuas yog muab lub npe xwb os, ca kuv ua le kuv nyam. Hov puas yog peb muab peb ua qhov khoom plig kws ua lub neej nyob dlawb huv ncaj nceeg pub rau Vajtswv mas nwg tsi yog na. Thaum yug muab yug fij rau Vajtswv taag lawm, muab pub rov qaab rau Vajtswv, nwg tsi yog yug le na. Peb lub cev no, hnub kws peb muab ib pob khoom plig pub rau Vajtswv, nwg tsi yog peb le os. Nwg yog Vajtswv le puv nkaus na. Ces Vajtswv yuav siv le caag los Vajtswv siv le. Txhob has tas ua txuj muab qhwv taag, muab fij taag rau Vajtswv, mus muab nyag muab txeeb rov qaab lug, rov qaab lug yog yug le. Qhov ntawd tsi yog pob khoom plig kws dlawb huv es tsim nyog yuav pub rau Vajtswv os. Nwg has tas, has ntxiv na, do not act like the sinful people of the world. Kuas peb tsi txhob ua txuj ua yaam ntxwv es tseem ua le kws tej tuab neeg txhum nyob huv lub nplaj teb no ua no lauj. Yog peb tub muab fij peb tug kheej rau Vajtswv taag lawm, peb tseem siv peb tug kheej moog ua le tuab neeg nplaj teb ua, qhov peb fij ntawd tsi muaj qaab hau, tsi muaj qaab hau, nwg tsi caj sa. Tab sis yog peb yuav nug na, nug cov ntseeg taag nrho, thaum kuv tseem nyob nrug ib pawg ntseeg coob kawg le, kuv tsi hnov puab has na, has tas Vajtswv, kuv muab kuv fij taag nrho rau koj, fij kuv tug ntsuj plig, fij kuv nruab sab nruab plawv, fij kuv tej roj tej ntshaav, fij kuv cev nqaij dlaim tawv, fij kuv tej teg tej taw, fij kuv txuj sa, fij kuv lub neej rau koj na, kuv fij taag nrho rau koj. Kuv yog koj teej koj tug es koj yeej meem siv ntaag, siv npaum nkaus qhov koj hlub kuv es koj hu kuv lug ntaag. Kuv tsi hnov puab fij le nuav rau Vajtswv. Txawm yog yuav muaj ib lub rooj txhawb sab es caw cov xib fwb kws muaj koob nto npe haib tshaj plawg ib xyoos ua ib zag los kuv tsi hnov leej twg has le hov na. Mas yug tsi paub, has tas yog puab tsi paub es puab tsi ua puab, los yog puab paub puab txhob txwm tsi ua. Yog puab tsi paub puab tsi ua, kuv ntseeg has tas nwg tsi txhum os, vim puab tsi paub na yom. Tab sis yog peb paub peb ho txhob txwm tsi ua, mej xaav tas puas txhum? Txhum na, Vajtswv txuj lug yeej has ne, kom peb tsi txhob ua txuj ua le cov tuab neeg txhum kws nyob lub nplaj teb nuav ua no na yom. Es yug nim mus txug huv lub tuam tsev mas ua tug ntseeg ntseeg Vajtswv cuag le kws tub tshuav yaa tshuav yaa xwb. Tab sis thaum tawm plawg ntawm lub qhov rooj rua sab nrau ces txuj kev ntseeg muab khuab kag huv lub tuam tsev lawm, ces khawj nkaus cev kws nplaj teb cev khaub dluag naav nplaj teb lub neej rov qaab lug ua ces moog tsev lawm. Ces lub lim tas tom qaab rov qaab tuaj ua tuaj yaam nkaus le hov. Qhov nuav yog ua txuj ua xwb na, tsi yog ntseeg tag tag os. Ces nwg has ntxiv tas, let God change your life. Cas Vajtswv hloov peb lub neej tsuav? Es koj es kuv es peb ne, peb puas tau quaj, peb puas tau thov tas Vajtswv, thov koj hloov kuv lub neej, thov koj muab kuv hloov dlua tshab, muab kuv yug dlua tshab, zoo li tug me nyuam kws nyuam qhuav yug nyuam qhuav txav hlab ntawd tag, es kuv rov qab pib dlua tshab. Peb puas tau tso cai rau Vajtswv muab peb hloov dlua tshab? Muaj ib cov mas yim ua phem mas yim tawv, yim ua phem yim ruaj, puab tsis kam hloov na. Thaum puab tsis tau ua xib fwb thawj coj ua ib tug ntseeg mas zoo li kws puab tseem yooj yim hab, tab sis thaum puab tau cov meej mom ntawd lug tuav puab tawv heev os, puab tsis kam hloov na. Tab sis nws has tas, cas Vajtswv hloov koj lub neej? Koj puas tau kom Vajtswv hloov? Kuv puas tau kom Vajtswv hloov? Kuv tub suav tsis txheeb zog kuv has pes tsawg zag lawm. Zoo li hloov taag los kuv rov qaab ua li qub, hloov taag los kuv rov qaab ua li qub. Ces kuv yeej thov kom Vajtswv hloov kuv lub neej, kuv yeej thov na. Ua ntej tshaj plawg txhua yaam cas Vajtswv hloov peb no. Yog Vajtswv tsis hloov kuv, tsis hloov koj, peb yuav ua tsis tau ib tug ntseeg tseeb, ib tug ntseeg ncaj ncees, ib tug ntseeg dlawb huv, ib tug ntseeg caj sam. Yog peb tsis cas Vajtswv hloov peb, peb txuj kev ntseeg tsis yog txuj kev ntseeg tseeb. Peb tuav txuj kev ntseeg Yexus hab peb tseem muab lwm txuj kev ntseeg coj lug sib txuam sib xyaw taag tso, ces peb txuj kev ntseeg nws txaij txaij, txuj kev ntseeg txaij txaij moog tsis txug Vaajtswv lub teb chaws. Txuj kev ntseeg tseeb dlawb huv ncaj ncees tag tag dlawb paug, qhov ntawd txhais yuav moog txug Vaajtswv lub teb chaws na. Nws has tas, let him give you a new mind. Ca nws muab lub hlwb, lub nruab sab nruab plawv tshab rau peb. Yog peb ca Vaajtswv hloov txhua yaam ua ntej taag, es peb ca nws muab peb lub hlwb nruab sab nruab plawv txuj kev xaav kev ntshaw ntawd hloov tuab si, muab qhov tshab rau peb, mas peb txhad yuav paub ntshai Vaajtswv, paub fwm Vaajtswv, paub hlub Vaajtswv, paub noog Vaajtswv lug, paub xav yaam zoo, paub ntshaw yaam zoo, xav ua qhov zoo, hab peb txhad yuav paub nrhav yaam kws yog txuj sa. Peb txhad yuav paub nrhav tug tswv kws yog tug tswv tseeb, tug tswv kws yog tug tswv muaj kev hlub kev tshua, tug tswv kws nws muab nws ua ib pob khoom plig pub rua yug na. Yog thaum peb ca nws hloov tes hloov taag nrho txhua yaam, ces txhua yaam ntawd yog nws tej nws tug taag nrho lawm. Tes qhov peb yuav xav heev heev li tuab neeg nplaj teb peb tsis xav, qhov peb ntshaw li tuab neeg nplaj teb peb tsis ntshaw, qhov peb ua li tuab neeg nplaj teb peb yuav tsis ua lawm. Yog yaam kws nws muab rua peb yaam ntawd yog yaam caj sa lawm, yaam ntawd yog lug saum ntuj ceeb tsheej lug lawm. Txawm peb tsis tau tuag peb tseem ua neej nyob los peb txawj xav li kws Vaajtswv xav, peb txawj ntshaw ua li kws Vaajtswv ua. Then you will know what God want you to do. Yog thaum ua li hov na yog ces peb yeej paub has tas yaam Vaajtswv xav kom peb ua yog dab tsi, Vaajtswv yuav kom peb ua dab tsi. Vim nwg tub yog tug kws tswj hab kaav peb lub nruab nrog taag nrho, kaav peb txuj sa, kaav peb lub neej, kaav peb txuj kev ntseeg taag lawm, ces peb txhad yuav paub has tas Vaajtswv xav kom kuv ua dab tsi, Vaajtswv xav kom koj ua dab tsi. Ib tug ntseeg yog nws tsis paub tas Vaajtswv yuav kom nws ua dab tsi, tug ntawd nws hu nws yog tug ntseeg xwb, tsis yog Vaajtswv hu na. And the thing you do will be good and pleasing and perfect. Hab txhua yaam kws peb ua mas yuav zoo, yuav zoo hab txaus sab hab zoo kawg nkaus. Txhua yaam nuav yog ua rau Vaajtswv. Yog thaum peb ua tau na yog txhua yaam ntawd Tuab neeg pum los luag yeej paub has tas yog qhov zoo. Cov ntseeg, cov tsis ntseeg pum los puab yeej paub has tas, o, tug nuav tug cwj pwm, nwg kev has lug, nwg tug moj yaam, nwg tug xeeb ceem, nwg txuj kev ntseeg yeej zoo tag. Yog thaum peb ua le ntawd, puab pum lawm, puab paub lawm, muaj ib co puab tsis tau lug ntseeg los puab tas, o, ntseeg Vaajtswv le hov mas txhais yog puab no yog, puab has le hov vim tas puab yog tuab neeg nplaj teb los yog Vaajtswv tub hloov peb na ces puab yeej pum le na, puab yeej paub le na. Yeej muaj cov kuv has no tag os. Mas vim dlaab Ntxwg Nyoog siv cov kws tsis kaam muab puab tug kheej ua ib pob khoom plig pub rau Tswv Yexus na, ces muaj ib co txawm ua zoo cov los puab tas cov ntawd mas ua tsis zoo ua phem, cov ntawd yog dlaab xwb. Tab sis muaj ib co tub tsis ntseeg Vaajtswv los puab pum tas puab hloov lawm. Ua ntej tshaaj plawg luag yuav pum qhov koj hloov yog txuj kev hlub. Yog tas txuj kev hlub koj hloov ces luag yeej pum xwb xwb le. Kev has lug zoo, kev paab lwm tug, kev sab dlawb sab zoo ua sab ntev, Vaajtswv muab txhua yaam huv peb hloov tag na. Mas kuv tub has ntau zag rau peb na yom, tsis yog Vaajtswv yuav hloov sab nrau mus rau sab huv na. Vim Vaajtswv txuj lug yeej has tas Vaajtswv tsis ntshaw dab tsi ntawm peb tab sis nwg ntshaw peb nruab sab nruab plawv no. Tes yog thaum Vaajtswv hloov peb, nwg hloov sab huv mas txhaj le tawm tau mus rau sab nrau os. Yog sab nrau xwb ces koj hnav cev khaub dluag zoo zoo xwb, ib ntsis koj txug tseem koj muab hle na yom. Tab sis yog Vaajtswv hloov lub nruab nrog tuaj na, ces nwg tshwm rau sab nrau ces nwg tsis pluj lawm na. Koj hnav cev khaub dluag zoo caag los luag yeej pum qhov zoo ntawd nyob rau huv koj. Vim Vaajtswv yog tug tswj tug kaav peb taag nrho lawm. Ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv txuj lug nub nua yom. Ca peb txav txim sab txais yuav pob khoom plig kws yog Vaajtswv Leej Tub, yog Tswv Yexus. Taag lawm, zag nuav ho muab peb ua ib pob khoom plig, muab fij rov qaab rau Tswv Yexus, es ca nwg lug hloov peb nruab sab nruab plawv, nwg lug tswj hab kaav peb lub nruab nrog, peb txhaj yuav paub ua yaam zoo kws yog yaam Vaajtswv nyam hab Vaajtswv xaav kom peb ua. Thaum peb ua tau le ntawd, luag yuav pum has tas qhov peb ua zoo tshaaj plawg. Lug Moob muaj tsis txhij tsis txhua yom, tab sis lug Meskas has tas zoo, good and pleasing and perfect, zoo txaus sab, zoo tshaaj plawg. Ua Vaajtswv tsaug rau Vaajtswv txuj lug nuav. Leej twg kawm taag muab khaws na, khaws coj moog ua. Nub nua peb kawm qhov nuav mas zoo kawg nkaus le. Ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv yog tug zoo kawg nkaus. Nwg pub tej yaam kws peb tsis tau hnov tsis tau paub, tab sis peb tub has tawm ua ntej peb maam lug paub, mas ua Vaajtswv tsaug le nuav xwb. Thov Vaajtswv foom koob moov rau cov kws ib plag mej maam tuaj hnov, cov kws tseem yuav tuaj hab cov tuaj nua kuas tau txais Vaajtswv txuj koob moov qheb peb nruab sab nruab plawv kuas yog Vaajtswv lub teb chaws, caw tug Ntsuj Plig Dlawb Huv lug nyob lug ua tug tswj tug kaav peb es peb txhob ua peb tug tswv na. Tab sis ca Vaajtswv ua peb tug tswv es ua Vaajtswv tsaug.